Prosím diváky, aby se již usadili. The second team on the start is from Russia. The horse Sorbonne and launcher Elena Stikina. And the waters Nikita Sidorov, Valeria Vasilieva, Ksenia Emolaeva, Daria Bočarova, Roman Mirošnikov and Alexander Stikin. Thank you.
The next team on star is from Slovakia. Jeho Slavia UFL Košice on horse. Thank you.
kategorii, který vám převede svou cestou, je tým České republiky. From the Czech Republic, Jeka Lovnik Albertovec, on horse, Patriot, Midlander, Andrea Kinecová, Endover, Kateřina Kocková, Jelka Kocková, Jelka Kocková, Kucetová, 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 Kucetová,
Vzhledem k obtížnosti se stavu bych opět chtěl poprosit o absolutní klid. Děkuji. On the start is a ready team from Argentina. On the horse, Cairo with launcher Petra Cinerova. And voters, Antonelli Daniel Bressa, Sebastian Manikis, Maria. Thank you.
last pretest of this CBI 2017. The groom from Poland and Horst El Rashim with lodger Natalia Olesinska. Walters, Victoria Vargaračka, Aleksandra Volnevič, Celina Mazinska, Zuzana Bogdanská, Zofia Mikulajčák and Anna Stoček. Thank you.
My budeme dále.